Tosiaan, aga mä en ole yksi. Tere! Tere, väike rahvas! Ja mitä me siis täällä teemme, on me teemme võileiba. Mitte minu käe challenge. See taga see... oli ägaksus, kannab neid, et ta ei teeks sohki. Et ta ei saaks piiruda, mida ta teeb. Joo, ta oli kivipapa käärid, kui me esimesena istub ees. Okei. Okay. Kivipapad käärid, 1, 2, 3. Kivipapad käärid, 1, 2, 3. Mina võitsin, eks mina istun ees. Okei. Okay. Ja tšauki! Mina olen Pretlin. Ja mina hakkan siis võileiba tegema. Alusta, võtame leiva. Nüüd või. Ja, saab või. Ja nüüd siin... Natuke taha poole. Natuke siin taldriku taga on see. See on nagu kuskil siin. Jah, just see on. Mu ninale võid ei pane. Nii, me võtame nüüd võid. Näe. Ja. Siigi ei võta seda. Nii sellest aitab. Nüüd võtame leiva teise käega. Mu käed on natuke napakad. Ja nüüd määrime. Just niimoodi. Nii. Jah, ma arvan, et see sobib. Või mu käed panid mulle peaaegu ise endale näkku. Nii. Ja. Nüüd võtame vorsti. Ei, need on kurgid. Ja need on vorst. Ja, paneme vorsti peale. Ja nüüd võtame 4 kurki. 1, 2. Nii, ja 2 kurki. Ja 2 veel. 1 ja 2. Ja nüüd sool ja pipar. Nii, sool on natuke kaugemal. Näete, saime kätte. Nii, nüüd paneme. See veidi ots siia poole. Ja sinna. Aitäh! Ja ma arvan, et see isegi läks äkki liiga palju natuke. Ja ma panen vale. Vale pidi panen on ju. Nii. Ja nüüd pipar. Lähme natuke hästi, et ja see on pipar. Ja teeme nüüd pakki lahti. Ja. See pakki tule lahti. Väga halb on see pakk. See pipar läks ninna. Nii, ja peaaegu on lahti. Ja tubli mina. Ja nüüd paneme hästi natukene see pipar. Ei lõhnast kõige paremini. Ja sellest aitab, ma arvan. Panen tagasi kinni. Ja ma näitame nüüd meie võileiba. Nii, ja nüüd sööme. Pulek kurgid kukkusin maha. Jube hea. Ma arvan, et on. Väga hea. Pai! Tere! Tere tulemas minu võileiba tegemisele. Iga tähes. Me võtame siit leiva. Siukse ilus leib. Nii. Ja, nii. Siis me võtame võinua. Ja vehime sellega. Nii, me otsime võid. Mu käed on ainult sudakad. Nii. Nii, paneme seda siia peale. Näitame ka äkki. Kõik ei näinud. Nii. Ja, nii, nüüd võtame vorstikest. Noh, kurki siis. Vorstik. Nii, võtame kurki siit. Üks. Lõpime numbreid 2 ja 3. Ka ja 4. Ka ja 4. Nii, nüüd võtame soolakest. Paneme, aitab nüüd natuke, liiga palju sai. Ja 1, 2 kurki põkenesin ära, no siia poole. Nii. Ja... Nii.
tere lauti. Oks peaaegu silma. Nii. Haiseb ka. Nii, kurgid põgendasid ära. Aita! Kui kaamera ette päris ja soola. Tule nüüd lihtsalt tagasi. Kus ma panen? Jah, ta tõikub ka sära. Pane mulle ka. Tere! Oota, ma hoian. Alustame. Jah. Tere, siin. Mina tõnnen rääkima. Tere! Tere! Kus ma ingata saan? Nii. Nii, tee uuesti. Pane tööle ka. See käi! Oli nii naljakas. Ma ei nüüd seda nuka.